Yie mbuo jiu-baang oc, yie mbuo duqv juangc jienv hoqc taux mienh naaic Yesu ih hnoi benx da'hmz wuov ginc. Liuz ih hnoi yie mbuo hoqc nyei gorngv taux gorngv haaix dauh nyei auv se benx hoz dauh. Matv^tai Sou 22 zaang 23 yiemc mingh taux 33 yiemc. Mv baac ndaangc mbuo doqc Ging-Sou yie gorngv mengh deix oc, jiex daaih yie mbuo duqv hoqc jiex nyei. Yie mbuo duqv juangc jienv hoqc taux mienh naaic Yesu nyei waac. Jiex daaih yie mbuo hoqc taux oc, da'yietv nyungc yie mbuo hoqc taux butv zoih mienh naaic Yesu, hnangv haaix nor zoux cingx duqv yietc liuz nyei maengc. Ninh haaix nor naaic taux Yesu. Yesu ninh dau ninh gorngv, weic zuqc meih maaih ga'naaiv camv haic, maaic nzengc meih ga'naaiv gan yie daaih. Mv zeiz gorngv mbuo sienx Yesu zuqc maaic nzengc mbuo ga'naaiv oc. Mv baac maaih eix leiz gorngv mv dauh mienh naaiv ninh hnamv baamh gen nyei ga'naaiv, weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv mbuo mv haih dongh dangh oc bun Tin-Hungh zoux mbuo Ziouv fai bun baamh gen ga'naaiv zoux mbuo Ziouv fai zinh nyaanh zoux mbuo Ziouv. Weic naaiv oc, mv dauh mienh butv zoih mienh ninh za'naaic mv sienx Yesu, ninh mingh mi'aqv oc. Liuz da'nyeic dauh mienh naaic mbuo baac Bide oc. Bide ninh naaic gorngv, ninh gorngv, se gorngv yie nyei gorx-youz zanc-zanc dorngc yie, yie oix zuqc guangc bun ninh mbu'ziex nzunc. Yiem ninh mbuo fingx naaic guangc buo nzunc nor funx longx haic oc. Mv baac Bide gorngv, yie guangc siec nzunc nor gaux fai oc? Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, guangc mienh nyei zuiz naaic mv dungx saauv, weic zuqc Tin-Hungh guangc mbuo zuiz naaic mv saauv. Mv baac se gorngv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz nor, mbuo mv horpc zuqc baamz jienv zuiz mingh. Se gorngv mienh guangc mbuo nyei zuiz, mienh hnyouv ndaauv guangc mbuo zuiz naaic, mbuo mv horpc zuqc baamz jienv zuiz mingh, zoux dorngc jienv ninh mbuo mingh. Da'faam wuov joux waac naaic oc, maaih mienh oix zoux Yesu sai-gorx, ninh mbuo naaic gaax Yesu, meih hitv haaix norm dorngx? Yesu gorngv heuc ninh mbuo daaih maah! Ninh mbuo daaih caux Yesu jiu tong oc, mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Da'feix wuov norm waac naaic oc, fai wuov joux waac naaic, sai-gorx mbuo naaic Yesu, buatc maaih dauh mienh m'zing maengh mienh zueiz jienv oc, yiem toi cuotv seix daaih m'zing maengh oc, naaic gaax, naaic laaix haaix dauh nyei zuiz? Laaix ninh zuiz fai laaix ninh diex maac nyei zuiz oc? Liuz Yesu gorngv mbuox ninh, mv zeiz oc, weic zuqc mv dauh mienh yiem toi m'zing hnangv nor waaic naaiv weic bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Liuz mbuo buatc Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem ninh nyei maengc oc. Liuz ih hnoi benx da'hmz wuov ginc. Naaiv benx wuov Saa^ndu^si nyei mienh oc, ninh mbuo la'guaih naaic, la'guaih naaic Yesu oc. Yie gorngv mbuox mbuo, maaih mienh naaic weic zuqc ninh mbuo oix hiuv duqv zien leiz. Maaih mienh naaic oc, weic zuqc ninh mbuo naaic liuz ninh mbuo mv oix hiuv duqv, ninh mbuo guaih naaic hnangv, benx waac naaic. Maaih mienh oix naaic, naaic daaih mangc gaax dau, mienh haih dau mv haih dau. Mv nzunc naaiv hnangv nor, Saa^ndu^si nyei mienh ninh mbuo la'guaih naaic Yesu, weic ninh mbuo mv sienx gorngv mienh daic liuz haih nangh daaih. Ninh mbuo la'guaih gorngv hnangv, ninh mbuo longc waac-fangx gorngv maaih siec dauh dorn longc yietc dauh auv hnangv. Mv dauh auv daic liuz, mv deix siec dorn daic liuz, hnangv nor yiem wuov tin-dorngh nor, haaix dauh benx haaix dauh nyei auv? Ninh mbuo naaic naaic hnangv nor nyei. Daic liuz, zien-zien ninh mbuo naaic nyei waac hnangv nor, daic liuz yiem wuov tin-dorngh naaic, mv dauh sieqv dorn benx haaix dauh auv? Ninh mbuo hnangv nor naaic lorqc. Mv baac zien ninh mbuo nyei waac naaic naaic, gengh maaih tin-dorngh nyei fai? Ninh mbuo naaic naaic, gengh maaih tin-dorngh nyei fai? Gengh maaih daic liuz, mbuo daic liuz mbuo nyei sin, mbuo nyei sin aengx nangh nyei fai? Naaic nyei waac naaic hnangv nor nyei. Hnangv nor mbuo juangc jienv doqc oc, yiem wuov Ging-Sou, yiem wuov Matv^tai Sou 22 zaang 23 mingh taux 33. Yie doqc mbuo mangc jienv oc. Matv^tai Sou 22 zaang 23 yiemc. Dongh wuov hnoi maaih deix Saa^ndu^si Mienh daaih lorz Yesu. Saa^ndu^si wuov jauv mienh naaic ninh mv sienx gorngv mienh daic liuz haih nangh daaih oc. Ih zanc maaih camv nyei sienx Tin-Hungh mienh daaih zuangv mienh oc, zuangv fingx mienh. Ninh mv sienx gorngv ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo daic liuz mbuo sin aengx panh nangh daaih. Naaic ninh mv sienx hnangv nor. Ninh mbuo naaic Yesu, ninh mbuo gorngv, Fin-Saeng aah! Mose gorngv oc, se gorngv maaih laanh mienh maiv gaengh maaih jiex fu'jueiv mv baac ninh daic mi'aqv, ninh nyei youz oix zuqc longc nyaanh guaav zoux auv weic duqv fu'jueiv funx gorx nyei buonc. Yie mbuo naaiv zinh ndaangc maaih siec muoz-dorn. Dorn-hlo dorng jienv jaa, maiv gaengh maaih fu'jueiv, ninh daic mi'aqv. Youz ziouc longc ninh nyei nyaanh guaav da'naaiv caux Laauc Saan oc, aengx mingh taux Lauv Cic oc, siec dauh, yietc zungv longc jiex nzengc. Yaac fih hnangv nyei maiv maaih fu'jueiv, ziang naaic daic nzengc mi'aqv. Nqa'haav wuov dauh m'sieqv dorn yaac daic mi'aqv. Hnangv naaic, mienh daic mingh taux nangh daaih wuov hnoi, wuov dauh auv funx benx haaix dauh nyei auv? Weic zuqc ninh mbuo yietc zungv longc jiex nyei. Yesu dau ninh mbuo, Meih mbuo dorngc nzengc mi'aqv, weic zuqc meih mbuo maiv hiuv duqv Ging-Sou, yaac maiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei qaqv. Daic mingh nyei mienh nangh daaih wuov zanc, ninh mbuo ziouc hnangv yiem tin-dorngh nyei fin-mienh nor, maiv longc auv longc nqox. Gorngv mienh daic mingh aengx nangh daaih wuov diuc jauv, Tin-Hungh mbuox meih mbuo wuov deix waac meih mbuo maiv doqc jiex fai? Tin-Hungh gorngv, Yie se Apc^laa^ham nyei Tin-Hungh, I^sakc nyei Tin-Hungh caux Yaakopv nyei Tin-Hungh. Ninh maiv zeiz daic mingh, mv baac mienh, mv zeiz daic mingh nyei mienh nyei Tin-Hungh. Ninh se mienh nangh mienh nyei Tin-Hungh. Zuangx mienh haiz Yesu hnangv naaiv nor njaaux, ninh mbuo gengh mbuoqc horngh gorx. Mbuo haiz taux Yesu hnangv nor njaaux, mbuo mbuoqc horngh nyei fai oc? Yesu nyei waac naaic, ninh mbuo hnangv nor ziangv. So mbuo haiz taux Tin-Hungh waac hnangv nor naaic oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh meih nyei waac, laengz zingh meih nyei en. Zaangc Diex, yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo maiv maaih qangx naaic meih, Mv baac yie mbuo laengz zingh zinh ndaangc wuov doic mienh, ninh mbuo naaic meih. Naaic liuz meih, meih dau nyei waac ih jaax hnoi bun yie mbuo hoqc duqv ziex nyungc, yie mbuo horpc zuqc hoqc yiem naaic daaih. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei waac, laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Ken yie mbuo nzuonx daaih ih hnoi bun yie mbuo haiz taux Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, tov Ziouv koi nqoi yie mbuo hnyouv gaengh, bun yie mbuo mouz laanh mienh. Zaangc Diex, deix baav maaih ziex dauh maaih ziex nyungc kuonx ninh mbuo hnyouv. Mv gunv ninh mbuo maaih haaix nyungc baac bun ninh mbuo haih tutv njiec dongh ninh mbuo maaih nyei kuonx naanc, kuonx hnyouv nyei jauv yiem Ziouv nza'hmien, Zaangc Diex. Liuz tov Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo haih koi ninh mbuo nyei hnyouv gaengh, koi ninh mbuo m'normh daaih muangx Ziouv nyei waac, liuz haih dorh Ziouv nyei waac daaih zaangh jienv ninh mbuo hnyouv, liuz dorh Ziouv nyei waac daaih longc yiem ninh mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Laengz zingh oc, Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Saa^ndu^si wuov jauv mienh oc, ninh mbuo gorngv naaic mienh daic mingh mv haih nangh daaih, ninh mbuo naaic hnangv nor sienx oc. Wuov nzunc hnoi nor ninh mbuo naaic nyei waac, zien-zien ninh mbuo naaic nyei waac naaic, daic mingh nyei mienh naaic aengx haih nangh daaih nyei fai? Maaih camv gorngv ih jaax hnangv mbuo nor sienx Tin-Hungh mienh ih jaax hnoi mv baac mbuo mv hiuv duqv gorngv daic liuz nyei mienh aengx nangh daaih. Corc mbuo doqc Ging-Sou mienh aah, mbuo hiuv duqv Ging-Sou mengh gorngv njaaux taux naaic yiem loz-ngaengc waac, yiem siang-ngaengc waac njaaux duqv mengh nyei oc. Mbuo norm sin naaiv ih zanc qiex dangx nyei ziangh hoc naaic, mbuo zuqc njiec ndau oc, benx nie mi'aqv oc. Mv baac taux Yesu daaih ziangh hoc oc, qiex dangx wuov zanc lingh wuonh mingh tin-dorngh sienx Tin-Hungh mienh. Liuz Yesu daaih da'nyeic nzunc yiem Te^saa^lo^ni^gaa Sou, mbuo nyei lingh wuonh caux jienv daaih oc, mbuo nyei sin aengx goiv yienc daaih oc, aengx nangh daaih aengx gapv mbuo nyei lingh wuonh. Mv baac ziangh jienv nyei mienh oc, ninh mbuo duqv ninh mbuo nyei sin goiv yienc daaih buangh Tin-Hungh yiem wuov ndaamv-lungh. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv mengh gorngv mbuox mbuo oc. Mv baac yiem wuov gitv lungh ndiev, yiem ih gitv lungh ndiev, m'daaih hnangv maaih mienh hnangv nor mv bieqc hnyouv taux yaac mv sienx taux. Naaiv naaic mbuo buatc taux mv zeiz gorngv oc, mv dauh mienh naaiv longc jiex siec dauh, mv dauh auv naaiv longc jiex siec torngx nqox nyei. Naaiv mbuo buatc taux ninh nyei, mbuo naaic nyei waac naaic, maaih yietc dorng jaa yiem wuov tin-dorngh nyei fai? Eix leiz naaic hnangv nor, maaih mienh daic liuz haih nangh nyei fai? Nangh daaih nor, yiem wuov tin-dorngh naaic maaih dorng jaa nyei fai? Mienh haih nangh daaih fai haih dorng jaa tin-dorngh nyei fai? Doix-doix gitv-gitv lungh ndiev naaic, mv gunv haaix fingx mienh yiem haaix norm dorngx oc, yiem domh ziuh, yiem wuov zouh, yiem mv gunv yiem mbong zaangc mienh haaix norm dorngx mienh baac, ninh mbuo oix hiuv duqv taux gorngv, yie nyei maengc yiem norm seix naaiv qiex dangx naaic, mingh wuov douc naaic hnangv haaix nor. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, Ging-Sou mengh nyei mbuox mbuo oc, qiex dangx mingh wuov douc naaic benx jiez gorn bun mbuo hnangv. Benx jiez gorn bun mbuo yietc liuz nyei maengc caux Tin-Hungh. Sienx Tin-Hungh mienh naaic hnangv nor oc, so bun mbuo fangx naaic nongx gorngv fungc aqv. Mouz doic mienh hnangv yie gorngv nor, ninh mbuo hiuv duqv gorngv daic mingh liuz yiem haaix fih hnangv nyei. Yie daic liuz yiem haaix oc. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv jienv mbuox mbuo nyei oc, mbuo haih ginv nyei dongh mbuo maaih qiex ziangh hoc. Mbuo maaih qiex ziangh hoc naaic mbuo haih ginv nyei oc, haih ginv mingh i norm dorngx. Ginv sienx Yesu oc, mbuo mingh tin-dorngh. Ginv sienx Yesu, mbuo mingh deic nyuoqc. Weic naaiv se gorngv mbuo mingh deic nyuoqc weic zuqc mbuo ginv mingh. Naaic hnangv nor weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo haih ginv hnangv nor. Weic naaiv jienv mbuo, mbuo daic liuz oc, mv zeiz daic liuz ziouc ziangx mi'aqv. Hnangv maaih deix mienh hnamv taux nor, maaih deix gorngv, Yie maaih nduqc diuh maengc, nduqc norm ziangh hoc daic liuz ziangx mi'aqv se nyei oc. Liuz nor yie hnangv nor ziangh baac. Dongh nyungc mienh naaiv da'hnangv wuov Saa^ndu^si nyei mienh hnangv nor ziangh oc. Sorng meih mv sienx gorngv meih nqa'haav hingv nyei maengc oc, meih ziangh meih nyei maengc naaic meih mv haih ziangh duqv buangv. Saa^ndu^si caux Faa^laa^si mv guanh mienh oc, yiem wuov gitv lungh ndiev naaic ninh mbuo doix-dekc Yesu camv nyei oc. Saa^ndu^si nyei mv guanh mienh naaiv mbuo buatc taux ninh mbuo naaic benx yietc guanh benx nyei mienh. Ninh mbuo butv zoih oc, ninh mbuo mv duqv kauv hoqc longx, mv baac ninh mbuo benx butv zoih nyei mienh. Liuz ninh mbuo gunv ninh mbuo fingx nyei mienh, gunv ninh mbuo wuic dorngh nyei mienh. Naaic hnangv nor oc. Faa^laa^si naaic ninh mbuo mv zeiz butv zoih mienh, mv baac ninh mbuo benx kauv hoqc guai mienh. Liuz ninh mbuo yaac gunv wuov wuic dorngh. Liuz mv deix i guanh mienh naaiv zanc-zanc doix-dekc. Naaic hnangv nor yaac mbuo, mbuo mangc taux naaiv jienv nyei oc, weic naaiv oc, Saa^ndu^si ninh mbuo la'guaih naaic Janx nyei waac naaiv benx hypothetical question oc. Mv zeiz gorngv zien maaih hnangv nor, mv baac ninh mbuo oix naaic weic zuqc zinh ndaangc naaic ninh mbuo naaic taux Faa^laa^si mienh, Faa^laa^si mienh mv haih dau ninh mbuo oc. Liuz wuov zuqc hnoi weic zuqc Faa^laa^si mienh naaic ninh mbuo sienx gorngv daic liuz haih nangh nyei, mv baac ninh mbuo dorh mv joux waac naaic ninh mbuo oc, ninh mbuo mv haih dau mi'aqv. Nor ninh mbuo oix dorh mv joux waac daaih mangc gaax Yesu haih dau nyei fai. Naaic naaic hnangv nor nyei, hnangv yie gorngv ninh mbuo naaic nyei waac naaic, naaic taux dorng jaa yiem wuov tin-dorngh nyei jauv. Mv daan hnangv, ninh mbuo naaic taux daic mingh aengx nangh daaih nyei jauv. Ninh mbuo naaic taux naaic, hnangv ninh mbuo gorngv nor, mbuo buatc taux ninh mbuo mv hiuv duqv taux loz-ngaengc waac nyei jauv. Mv gunv gorngv ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx, Saa^ndu^si mienh naaic ninh mbuo sienx biaa buonv Ging-Sou hnangv, Mose fiev wuov deix Ging-Sou hnangv. Mv gunv gorngv yiem wuov deix Ging-Sou, Ging-Sou fiev jienv mengh nyei, mv baac ninh mbuo zungv mv bieqc hnyouv, mv baac ninh mbuo hnangv nor naaic taux naaic. Liuz mv daan gorngv ninh mbuo naaic dorngc oc, mv daan gorngv ninh mbuo naaic dorngc, ninh mbuo gorngv dorngc hnangv oc, mv baac Yesu dau ninh mbuo, bun ninh mbuo haih hiuv duqv. Mv baac ga'hlen nyei mienh, haiz nyei mienh oc mbuoqc horngh. Mv baac Saa^ndu^si mienh oc, ninh mbuo mv mbuoqc horngh, ninh mbuo mv ei jienv zoux, ninh mbuo mv muangx. Hnangv nor mbuo mangc muonc deix Ging-Sou hnangv nor gorngv, da'yietv mbuo mangc taux oc, naaic nyei waac. Naaic nyei waac mbuo mangc taux, yie mangc muonc deix ninh mbuo naaic waac. Mv deix Saa^ndu^si mienh ninh mbuo naaic Yesu, ninh mbuo gorngv, Fin-Saeng aah! Mose gorngv, se gorngv maaih laanh mienh maiv gaengh maaih fu'jueiv mv baac daic mi'aqv, Ninh nyei youz oix zuqc longc nyaanh guaav zoux auv weic duqv fu'jueiv funx gorx nyei buonc. Ninh gorngv naaiv jiez gorn mbuo mangc taux naaiv hnangv nor nyei. Yiem ninh mbuo fingx naaic, se gorngv mbuo doqc Ging-Sou yiem loz-ngaengc waac mbuo buatc camv mbuo hiuv duqv nyei oc. Ninh mbuo naaic nzipc liouh fai gorngv douh zong nyei mienh naaic oix zuqc maaih buonc oc. Haaix dauh nyei ndau bun borqv jienv mingh. Se gorngv dauh mienh oc, ninh mv maaih douh zong, mv maaih nzipc liouh nor, mv maaih mienh duqv ninh ndau oc. Hnangv nor nor oix zuqc hnangv nor longc. Naaic hnangv nor nyei, ninh mbuo lingc ninh mbuo leiz naaic hnangv nor. Mv baac ninh mbuo naaic taux naaic, ninh mbuo guaix gorngv, yie mbuo naaiv, yiem yie mbuo naaiv oc, maaih zinh ndaangc maaih siec muoz-dorn, dorn-hlo dorng jaa, maiv gaengh maaih fu'jueiv daic mi'aqv. Youz yaac longc ninh nyei nyaanh guaav da'naaiv Lauv Saan aengx taux Lauv Cic, yietc zungv longc jiex nzengc, yaac fih hnangv nyei maiv maaih fu'jueiv daic nzengc mi'aqv. Nqa'haav wuov dauh m'sieqv dorn yaac daic mi'aqv. Hnangv naaic oc, mienh daic mingh taux ninh nangh daaih wuov hnoi, wuov dauh auv funx haaix dauh nyei auv? Mbuo nyei hoc-dauh naaic hnangv nor nyei, mv dauh auv funx haaix dauh nyei auv? Longc jiex ziex torngx nqox oc, ninh naaic haaix dauh nyei auv? Ninh mbuo hnangv nor dorh daaih naaic, ninh mbuo hnamv daaih gorngv daaih Yesu mv haih dau ninh mbuo oc. Ninh mbuo naaic nyei waac naaic hnangv nor, naaic weic zuqc oc, ninh mbuo yietc zungv longc jiex mv dauh nyei. Matv^tai Sou 22 zaang oc, mbuo buatc taux 24 taux 28. Ndaangc mbuo bieqc hnyouv naaic nyei waac, mbuo zuqc bieqc hnyouv naaic nyei mienh oc. Weic haaix nyungc mv deix mienh ninh mbuo naaic nyei? Ndaangc mbuo bieqc hnyouv naaic nyei waac, mbuo zuqc hiuv duqv naaic nyei mienh. Saa^ndu^si hnangv yie gorngv nor, benx butv-zoih mienh, ninh mbuo maaih ndau maaih ziex nyungc, ninh mbuo goux ninh mbuo gunv da'hnangv ih zanc mbuo deic-bung niaa, ninh mbuo benx butv-zoih wuov guanh mienh. Ninh mbuo gunv baeqc fingx, ninh mbuo goux baeqc fingx, ninh mbuo gunv nyei nyungc ninh mbuo maaih, nyungc ninh mbuo maaih nyei. Mv baac aengx maaih yietc guanh mienh oc, daaih hnangv ninh mbuo nor, gunv goux nyei, mv baac ninh mbuo heuc Faa^laa^si mienh. Faa^laa^si mienh aah, benx kauv hoqc nyei mienh, mv baac ninh mbuo mv zeiz butv-zoih mienh. Liuz nor mv deix i guanh naaiv zanc-zanc doix-dekc mbuo mangc yiem Ging-Sou naaic hnangv nor, maaih guanh hnangv yie gorngv, maaih guanh oix caaiv wuov guanh, wuov guanh oix caaiv wuov guanh, mv deix i guanh naaiv, mv baac mv nzunc naaiv ninh mbuo juangc jienv doic, doix-dekc taux Yesu. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh mbuo doix-dekc Yesu, weic zuqc Yesu njaaux nyei waac naaiv doix-dekc taux ninh mbuo nyei sic, doix-dekc taux ninh mbuo zoux nyei, doix-dekc taux ninh mbuo gorngv nyei jauv, doix-dekc taux ninh mbuo zoux nyei sic. Saa^ndu^si nyei mienh naaic, ninh mbuo sienx oc, sienx daic mingh nyei mienh naaic mv haih nangh. Ninh mbuo sienx hnangv nor, daic mingh nyei mienh naaic mv haih nangh, ninh mbuo mv sienx gorngv maaih fin-mienh. Oc, weic zuqc Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei, Gong-Zoh Sou 23 zaang da'8 yiemc ninh gorngv, weic zuqc Saa^ndu^si nyei mienh maiv sienx daic mingh aengx haih nangh daaih, maiv sienx maaih fin-mienh, yaac maiv sienx maaih mienv. Mv baac Faa^laa^si mienh sienx deix buo nyungc, mv deix buo nyungc nyei zungv maaih nyei. So ninh mbuo ganh zungv doix-dekc nyei oc. Faa^laa^si caux Saa^ndu^si nyei mienh naaic, ninh mbuo i guanh mienh doix-dekc oc. Mv baac mv guanh doix naaic Yesu nyei waac, mv guanh mienh oc, ninh mbuo mv sienx gorngv mienh daic liuz haih nangh. Meih daic liuz ziangx mi'aqv. Se gorngv meih daic liuz meih ziangx, ih zanc oix zoux haaix nyungc gunv zoux aqv. Oix zoux haaix nyungc waaic gunv zoux, weic zuqc meih daic liuz meih ziangx mi'aqv. Meih mv haih nangh daaih, mv duqv zingh nyeic, yaac mv zuqc dingc zuiz. Hnangv nor maaih zoux haaix nyungc zoux aqv. Ih jaax hnoi maaih nyungc mienh oc, ninh mbuo sienx hnangv Saa^ndu^si nor, mbuo daic daaih ziangx lorqc, mbuo oix zoux haaix nyungc baac mbuo mv sienx gorngv Ging-Sou ninh gorngv mbuo weic Tin-Hungh nyei mbuox bun yietc zanv wuom mbuo zungv ndortv zingh nyeic. Mbuo mv sienx gorngv mbuo zuangx nyei mbuo siou mbuo duqv nyei zingh nyeic. Mbuo mv sienx gorngv mbuo zoux nyei naaic mbuo zuqc dingc zuiz. Maaih camv mienh naaic dongh mv guanh mienh naaic hnangv nor, ninh mbuo sienx hnangv nor. Ninh mbuo mv sienx gorngv mbuo daic liuz nangh daaih ninh mbuo zuqc hnangv nor ziangh hnangv nor zoux. Ninh mbuo yaac mv sienx gorngv maaih fin-mienh oc. Liuz mv daan hnangv ninh mbuo mv sienx gorngv maaih mienv. Mbuo mv sienx maaih mienv hnangv naaic, ninh mbuo daaih mv zuqc sienx Tin-Hungh oc. Se gorngv mv sienx maaih mienv, mv sienx gorngv maaih deic nyuoqc jauv nor, daaih hnangv ih jaax hnoi maaih mienh caux gorngv ninh mv sienx maaih deic nyuoqc. Se gorngv mv maaih deic nyuoqc naaic, maaih haaix nor sienx Yesu zuqc hnyouv? Naaic hnangv nor nyei. Mv baac mbuo buatc taux mv deix zungv ninh mbuo sienx nyei naaic, mbuo buatc taux mv jauv mienh sienx Mose fiev nyei leiz oc. Mv deix biaa buonv leiz, biaa buonv leiz zungv gorngv duqv mengh baeqc nyei. Taux mienv nyei jauv, mienv nyei hungh haaix nor ndortv njiec daaih. Gorngv taux mienv nyei haaix nor nduov, ninh mbuo mengh baeqc, ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx mv deix sou nyei, mv baac ninh mbuo zungv mv doqc yaac mv ei. Daaih hnangv camv nyei mbuo sienx Tin-Hungh mienh nor, mbuo sienx Tin-Hungh nyei waac, mbuo sienx Tin-Hungh nyei, mv baac Tin-Hungh nyei waac mbuo yaac mv doqc, mbuo yaac mv ei. Daaih hnangv nor, Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei, mv baac ninh mbuo zungv mv hiuv duqv. Ging-Sou gorngv duqv mengh gorngv mbuox ninh mbuo, mv baac ninh mbuo zungv mv mengh baeqc taux mv deix jauv oc. Yiem ninh mbuo maengc naaic hnangv nor nyei, ninh mbuo zungv mv sienx mienv. Haaix dauh doqc Tin Deic Douh Sou mv hiuv duqv gorngv naaic maaih mienv. Mbuo buatc taux oc, mv baac ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx deix biaa buonv sou, mv baac ninh mbuo mv sienx naaic. Haaix dauh doqc Tin Deic Douh mv hiuv duqv gorngv maaih fin-mienv. Ninh mbuo doqc Tin Deic Douh nyei, mv baac zungv mv sienx. Naaiv bun mbuo mangc cing gorngv nyei, mbuo hiuv duqv naaic mv zeiz maaih eix leiz gorngv mbuo gengh sienx. Weic naaiv ninh mbuo mv oix ndortv. Weic haaix nyungc ninh mbuo doix-dekc Yesu? Weic zuqc ninh mbuo mv oix ndortv ninh mbuo hatc maaz, mv oix ndortv ninh mbuo nyei mengh dauh, mv oix ndortv ninh mbuo nyei zinh nyaanh, weic zuqc Yesu njaaux taux doix-dekc taux ninh mbuo zoux nyei sic nyei. Njaaux taux nyungc-nyungc Ging-Sou njaaux taux jangv doix-dekc taux ninh mbuo zoux nyei sic, weic zuqc ninh mbuo mv sienx Yesu. Weic ninh mbuo mv sienx oc, mv sienx daic liuz nangh daaih, weic zuqc hnangv nor ninh mbuo mv gamh nziex taux zuiz. Mienh naaic ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo daic liuz ninh mbuo aengx nangh daaih, daic liuz ninh mbuo buangh Tin-Hungh, Tin-Hungh nduqc dauh dorh haih bun ninh mbuo mingh tin-dorngh fai ndortv deic nyuoqc. Mv corc ninh mbuo mv hiuv duqv naaic, ninh mbuo mv zieqv duqv naaic, ninh mbuo mv gamh nziex taux zuiz jauv. M'daaih hnangv naaiv oc. Mv baac Ging-Sou ninh njaaux mbuo oix zuqc yiem Tin-Hungh nza'hmien sin zinx jienv yiem. Weic zuqc haaix nyungc oc? Mv dauh Tin-Hungh naaic hnangv nor cing-nzengc Tin-Hungh. Mv baac Saa^ndu^si nyei mienh naaic dongh mv nyungc mienh oc. Weic naaiv ninh mbuo mv gamh nziex taux zuiz jauv liuz, ninh mbuo wuov zanc ninh mbuo mv cau fiem taux, ninh mbuo mv cau fiem taux duqv zingh nyeic jauv. Mbuo buatc naaiv mengh aqv, nyungc-nyungc Yesu njaaux nyei zoux daaih oc, bun ninh mbuo nzorng gormx fungc aqv. Weic zuqc Yesu njaaux taux ninh mbuo nyei, heuc mbuo mv dungx mauv seix zaangc jauv. Ninh mbuo nzorng gormx weic zuqc ninh mbuo benx butv-zoih mienh. Yesu gorngv mbuox ninh mbuo oix zuqc nyiemc ganh zoux faix. Ninh mbuo nzorng gormx fungc aqv, ninh mbuo oix mienh taaih ninh mbuo mingh yinh mingh haaix nyungc baac ninh mbuo zueiz dongh longx jiex nyei dorngx. Youz ndau jauv oc, ninh mbuo oix mienh zorqv yieqv bun ninh mbuo. Ninh mbuo fongc horc mienh oc, ninh mbuo oix zuqc nqaaux lingh mbui nyei, bun mienh hiuv duqv gorngv, o, daaih mangc, daaih mangc, m'deix mienh fongc horc. Yesu njaaux taux gorngv, meih bun butv-guai, bun butv-kuang zungv duqv hiuv. Ninh mbuo oix daux gaux, ninh mbuo zorqv dauh jauv daaih laangh horngc oc, gorngv mbui nyei bun mienh muangx. Yesu gorngv heuc meih daux gaux zuqc bieqc biauv, meih bingx jienv dorngx, meih caux Tin-Hungh gorngv waac, Tin-Hungh haiz meih. Yesu njaaux naaic nyungc-nyungc doix-dekc taux ninh mbuo zoux nyei sic, ninh mbuo sai nzorng gorqv liuz lorz qangx, za'gengh gorngv lorz qangx oix daix ninh hnangv. Lorz qangx daaih dongh mangc gaax ninh haih gorngv duqv dorngc fai lorz qangx daaih ziex nyungc nyei mangc gaax ninh haih gorngv haih dau nyei fai oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, bun mangc taux Yesu njaaux naaic nuqv zuqc ninh mbuo nyei maengc. Hnangv mbuo nor, mbuo sienx Tin-Hungh mienh ih jaax hnoi hnangv nor. Se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh, ei jienv Tin-Hungh waac zoux yiem mbuo nyei maengc nor, mv gunv haaix dauh njaaux baac, haaix dauh zunh baac, mbuo haaix zanc doqc Ging-Sou baac, Tin-Hungh nyei waac naaic nunz mbuo nyei hnyouv, orn mbuo nyei hnyouv, ceix mbuo. Mv baac se gorngv haaix zanc mbuo mv ei Tin-Hungh nyei waac oc, mbuo mv muangx Tin-Hungh waac nor, mv gunv haaix dauh zunh fai mv gunv mbuo doqc taux ndau baac, Ging-Sou nyei waac hemx taux mbuo, nuqv taux mbuo, gorngv taux meih mbuo naaic hnangv nor. Mv maaih haaix dauh gox taux haaix dauh. Ging-Sou nyei waac naaic hnangv nor zoux weic zuqc ninh nyei waac naaic hnangv i maengx nyei nzuqc laic nzopv taux mbungv fim mbungv daux. Naaic hnangv nor nyei. Yie gorngv jiex mbuox mbuo nyei oc, zinh ndaangc maaih nzunc wuov, yie maaih dauh doic daaih se yie nziaauc 10 hnyangx oc, mv naaic jiex nyei die. Maaih hnoi nor, maaih nyungc mv horpc daaih, yie yietc hnoi naaic yie heuc nyei die mbuo ziex nzunc nyei. Mv baac mv hnoi yie gorngv yie mv heuc nyei die, ih hnoi mv heuc nyei maa caux ninh mbuo gorngv waac. Yie maaih nyungc mv horpc nyei hnyouv oc. Liuz yie mv heuc ninh mbuo nor. Liuz buangh zuqc mv dauh doic nyei hnyangx oc, 10 hnyangx mv naaic jiex nyei die oc. Ih hnoi gorngv naaic gaax, meih die hnangv haaix nor nor? Zoux nyei hnyouv daaih haiz ndortv nzengc oc. Yie daaih hnamv jienv gorngv haiz jienv hnyouv zungv horpc aqv. Liuz wuov nzunc hnoi oc, yie gorngv, o, nyei die, yie zuqc heuc ninh. Wuov nzunc hnoi yie nzuonx daaih yie daaih heuc ninh gorngv, yie heuc caux ninh mbuo gorngv waac. Tin-Hungh ninh hnangv nor zoux oc. Naaiv bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei. Naaiv mv zeiz gorngv hnangv yie gorngv eix leiz nor mbuo buatc taux ei jienv Tin-Hungh waac, m'dauh mienh 10 hnyangx mv naaic jiex yie oc. Mv nzunc hnangv nor guaih naaic zuqc yie doix jienv hnangv nor. Ei jienv Tin-Hungh waac naaiv, o, nongx lorqc, jaav yie gorngv caux ninh gorngv liuz waac. Weic zuqc qiex jiez daaih mv caux ninh gorngv waac nor, mv heuc ninh nor. Liuz wuov nzunc naaiv doix jienv dongh mv nzunc oc, mienh aengx naaic zuqc yie mi'aqv. Yie mv qiex jiez ninh oc, yie mv gorngv mbuox ninh zoux haaix nyungc, mv baac yie hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Ging-Sou ninh gorngv Singx Lingh gorngv mbuox mbuo naaic nzunc baav tong mienh oc, hengx hengx nyei gorngv mbuox mbuo gorngv, hei, meih zuqc heuc meih die. Yie gengh hnangv nor heuc oc nzuonx. Yie gorngv eix leiz naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux, se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh waac naaic, nzunc nzunc Tin-Hungh waac nunz mbuo orn mbuo, mv ei naaic nuqv zuqc mbuo mi'aqv. Saa^ndu^si oc, ninh mbuo naaic nyei waac naaic, mbuo hnamv jienv oc, ninh mbuo hnamv jienv gorngv bun Yesu mv haih dau, hnamv jienv bun Yesu mv maaih jauv cuotv nyei. Ninh gorngv, Fin-Saeng aah, Mose nyei leiz hnangv nor gorngv. Zeiz nyei oc. Ninh mbuo gorngv kang naaic zuqc nyei. Mose nyei leiz gorngv oc, maaih laanh mienh oc, mv gaengh maaih fu'jueiv nor, daic mingh nor, ninh nyei youz oix zuqc longc ninh nyei nyaanh guaav zoux auv weic bun fu'jueiv oc maaih buonc. Naaiv corc mbuo mangc Nzamc Leiz-Latc Sou, ninh mbuo sienx Nzamc Leiz-Latc Sou mv baac ninh mbuo doqc naaic ninh mbuo hiuv duqv nyei. Nzamc Leiz-Latc Sou 25 zaang 5 yiemc taux 6 yiemc. Naaiv naaic bun ninh mbuo fingx mienh oc, mv zeiz bun ninh mbuo fingx mienh, mv zeiz bun ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh, lengc jeiv bun ninh mbuo fingx mienh. Weic zuqc ninh mbuo nzipc liouh naaic, mv zeiz zinh ndaangc hnangv mbuo nor maaih jienv sou, ninh mbuo nzipc liouh naaic, die nyei ndau bun taux dorn nyei ndau, ninh mbuo bun jienv mingh. Se gorngv mv maaih dorn nor mbuo buatc oc, ninh mbuo zutc mi'aqv oc hnangv nor. Liuz maaih mbuo jangx zuqc maaih guanh sieqv nor, ninh mbuo gorngv, mv dauh m'jangc dorn mv maaih yietc dauh dorn oc. Liuz wuov deix sieqv gorngv, hnangv nor yie mbuo mv duqv ndau niaa oc. Ninh mbuo se aengx cuotv siang-lingc daaih gorngv maaih sieqv mv baac duqv ndau nyei. Ninh mbuo hnangv nor naaic oc, ei Mose gorngv nyei leiz nor, daic nyei gorx naaic mv maaih fu'jueiv, youz zuqc longc. Naaic ninh mbuo fingx bun lengc jeiv bun taux ninh mbuo oc, mv zeiz ih jaax mbuo longc hnangv nor. Saa^ndu^si mienh gorngv, mv baac yiem yie mbuo naaiv naaic maaih siec muoz-dorn. Ninh mbuo wuov zuqc hnoi ninh gorngv lingc leiz hnangv nor lorqc, mv baac yie mbuo naaiv maaih siec dauh. Mv deix siec dauh naaiv dorn-hlo longc liuz, longc liuz daic mingh, mingh jienv yietc dauh yietc dauh dauh njiec jienv mingh oc, taux da'cietv wuov dauh dorn. Mv deix siec dauh longc liuz mv dauh sieqv dorn, mv deix siec muoz daic nzengc mi'aqv. Hnangv nor mv dauh sieqv dorn yaac daic mi'aqv. Hnangv nor naaic nor, yiem wuov tin-dorngh naaic, m'dauh sieqv dorn zoux haaix dauh nyei auv? Mv nzunc naaiv maiv jauv cuotv loh. Mbuo gorngv taux mangc gaax, mangc gorngv ninh mbuo gorngv ninh mbuo mv sienx gorngv haih pa'nangh oc, daic liuz aengx nangh daaih. Mv baac se gorngv Yesu sienx hnangv nor lorqc, Yesu hnangv nor njaaux nor, hnangv nor naaic mingh taux tin-dorngh nor, hnangv naaic gorngv duqv cing, hnangv naaic gorngv duqv coqv naaic haaix dauh nyei auv aqv. Ninh mbuo laaic duqv gorngv yiem naaiv baamh gen longc nyei auv mingh taux tin-dorngh yaac daaih longc fih hnangv. Wuov nzunc hnoi nor mbuo buatc ninh mbuo hnamv daaih nor, daaih mv nzunc nor daaih Yesu mv maaih jauv cuotv naaiv oc. Daaih mv maaih jauv cuotv aqv. Mv baac Yesu dau nyei waac mbuo mangc gaax Yesu hnangv naaiv dau oc. Yesu dau ninh mbuo, ninh gorngv, Meih mbuo dorngc nzengc aqv. Naaiv ninh mbuo benx oc, ninh mbuo benx butv-zoih mienh. Mbuo jangx jienv oc, ninh mbuo benx butv-zoih mienh. Benx ninh mbuo gorngv ninh mbuo funx daaih ninh mbuo zoux hlo nyei mienh, goux nyei mienh. Ninh mbuo benx ninh mbuo hiuv duqv loz-ngaengc waac nyei mienh. Mv deix fingx naaiv hnangv nor oc, ninh mbuo naaiv hnangv nor. Mv baac Yesu gorngv ninh mbuo doix jienv ninh mbuo gorngv, Meih mbuo dorngc nzengc mi'aqv, weic zuqc meih mbuo maiv hiuv duqv Ging-Sou. Naaiv jienv nyei mbuo mangc taux camv nyei mbuo dorngc daaih hnangv Yesu gorngv nor, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv Ging-Sou. Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei, ninh mbuo sienx wuov deix biaa buonv Ging-Sou, wuov deix biaa buonv Ging-Sou njaaux duqv mengh gorngv ninh mbuo naaic jauv nyei, mv baac ninh mbuo zungv mv doqc, ninh mbuo mv hiuv duqv. Weic zuqc mbuo mv hiuv duqv Ging-Sou yaac maiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei qaqv. Daic mingh nyei mienh nangh daaih wuov zanc, ninh mbuo ziouc hnangv fin-mienh, ziouc hnangv yiem wuov tin-dorngh oc, hnangv fin-mienh nor, mv longc auv longc nqox aqv. Naaiv mbuo buatc taux naaiv jienv nyei, mv zeiz gorngv mbuo daic liuz yiem tin-dorngh mbuo benx fin-mienh, mv baac hnangv fin-mienh nor mv dorng jaa. Ninh gorngv, Yesu gorngv ninh mbuo dorngc mi'aqv. Zoux haaix nyungc ninh mbuo dorngc oc? Weic zuqc ninh mbuo da'yietv oc, mv sienx daic mingh nyei mienh aengx nangh daaih. Ninh mbuo dorngc naaic hnangv nor, ninh mbuo mv sienx gorngv daic liuz aengx nangh daaih. Maaih camv nyei oc, mbuo mv baac dorngc weic zuqc mbuo mv sienx naaic. Yie camv nyei oc, yiem nzuonx seix ziangh hoc naaic yie porv mengh taux naaiv. Mv baac mbuo ganh nzuonx mingh mbuo ganh haih mangc oc, Ko^lin^to Sou njaaux taux mengh nyei oc, gorngv taux mbuo norm sin mbuo hnangv ziangh zuangx nyim njiec daaih nor, zuangx nyim njiec daaih haih guqc nyaah cuotv daaih. Ging-Sou ninh gorngv taux mbuo mengh nyei oc, yiem wuov Te^saa^lo^ni^gaa Sou oc, Yesu daaih nyei ziangh hoc oc, dongh daic mingh nyei mienh aengx nangh daaih. Ndongc naaiv cing ndongc naaiv mengh oc, mv baac maaih deix mienh ninh mbuo zorqv sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo zungv mv hiuv duqv naaic. Gorngv mbuo nyei sin naaic aengx nangh daaih. Hnangv nor naaic mbuo hnangv nor liuc leiz mbuo nyei sin naaic jienv gorngv mbuo nzuonx seix ziangh hoc naaic. Mv zeiz gorngv, o, mbuo ziangx mingh loh, daic lorqc ziangx mingh oc, mv zeiz oc. Daic naaic kuh jiez gorn bun mbuo hnangv. Weic naaiv oc, weic naaiv ninh mbuo gorngv, ninh gorngv meih mbuo da'yietv oc, mbuo mv sienx, mv sienx gorngv daic mingh nangh daaih. Da'nyeic nyei oc, weic meih mbuo maiv hiuv Ging-Sou. Mv daaih gorngv mbuo mv hiuv Ging-Sou oc, weic meih mbuo maiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei qaqv. Mv hiuv Ging-Sou nyei mienh hnangv naaic hiuv duqv Tin-Hungh nyei qaqv oc naaic. Mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei qaqv oc, yiem ninh nyei waac. Mbuo buatc mbuo doqc taux Tin-Hungh nyei waac liuz, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zoux nyei gong yiem loz-ngaengc waac naaic, ninh nyei qaqv ninh hatc maaz hnangv nor. Mbuo mangc taux mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei qaqv naaic weic zuqc mbuo buatc Tin-Hungh zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic yiem naaiv Ging-Sou. Se gorngv mbuo mv doqc Ging-Sou, mbuo mv hiuv duqv ninh nyei waac, mbuo hnangv naaic hiuv duqv ninh nyei qaqv naaic hnangv nor nyei. Weic naaiv ninh gorngv taux mbuo, ninh gorngv mv sienx ei Ging-Sou oc, m'daaih sienx dorngc aqv. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor nyei, mv sienx ei Ging-Sou m'daaih sienx dorngc, mv sienx ei Ging-Sou m'daaih bieqc hnyouv dorngc, mv hiuv duqv Ging-Sou mienh daaih mv haih sienx, mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei qaqv nyei mienh daaih mv haih hiuv duqv Tin-Hungh. Ninh gorngv eix waac naaic hnangv nor bun taux wuov deix mienh oc. Mbuo hnangv haaix nor sienx oc, mbuo hnangv wuov nor zaangc Tin-Hungh naaic jienv nyei oc. Mbuo hnangv haaix nor sienx, mbuo hnangv wuov nor zaangc. Maaih deix mienh mbuo sienx Tin-Hungh naaic, hnangv Tin-Hungh zinh ndaangc mbuo zaangc zienh nor, mbuo zoux haaix nyungc mbuo zunc zienh, ih zanc mbuo daaih zunc Tin-Hungh daaih hnangv nor hnangv. Mbuo mv buatc Tin-Hungh dongh gorngv nyei nyungc cuotv daaih, Tin-Hungh hatc maaz, Tin-Hungh qaqv. Mv deix i diuc oc, i diuc jauv mbuo buatc ninh mbuo zoux dorngc naaic hnangv nor, ninh mbuo naaic horpc zuqc ninh mbuo funx daaih, ninh mbuo funx ninh mbuo hoqc duqv toux gorx. Loz-ngaengc waac mienh ninh mbuo hoqc duqv toux gorx nor. Mv baac Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, meih mbuo mv doqc jiex Ging-Sou. Naaiv mv zeiz gorngv ninh mbuo mv doqc jiex Ging-Sou lorqc. Ninh mbuo doqc jiex nyei oc, doqc mv baac ninh mbuo mv ei. Maaih camv gorngv hnangv mbuo nor, mv zeiz gorngv mbuo mv doqc jiex Ging-Sou, mbuo doqc camv gorngv mv baac mbuo mv ei. Mbuo ei jienv zoux naaic ganh nyungc nyei oc. Naaiv bun mbuo mangc taux nyei, caux mbuo doqc hnangv naaic yaac ganh nyungc nyei. Mv deix i guanh mienh oc, Faa^li^si mienh caux Saa^ndu^si mienh, mv zeiz gorngv ninh mbuo mv doqc jiex Ging-Sou, mv zeiz oc, ninh mbuo doqc nyei. Ninh mbuo hiuv duqv nyei, ninh mbuo mv ei oc, mv ei Tin-Hungh nyei waac. Wuov zuqc hnoi ninh mbuo hnangv nor, Yesu gorngv oc, daic mingh nyei mienh nangh daaih wuov zanc aeqv, ninh mbuo ziouc hnangv fin-mienh nor, yiem wuov tin-dorngh hnangv fin-mienh nor, mv longc auv longc nqox aqv. Yiem Matv^tai Sou 22 zaang 30 yiemc oc, yiem wuov tin-dorngh maiv maaih hnangv ih zanc nor dorng jaa. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor, yiem wuov tin-dorngh maiv maaih hnangv ih zanc mbuo naaiv nor dorng jaa. Mv baac hnangv fin-mienh nor, weic zuqc hnangv fin-mienh nor mv dorng jaa. Fin-mienh naaic yietc nyungc mbuo hnangv ninh mbuo naaic, yiem wuov tin-dorngh ninh mbuo mv dorng jaa. Dorng jaa naaic kungx yiem naaiv baamh gen hnangv. Naaiv mienh mbuoqc horngh naaic hnangv nor nyei. Mbuoqc horngh taux Yesu njaaux waac, mbuo hiuv duqv naaic nyei. Mbuo dorng jaa naaiv nduqc nyungc dongh mbuo zoux yiem naaiv naaic, i hmuangv naaic, yiem naaiv baamh gen naaic, nduqc nyungc yiem naaiv mbuo haih zoux hnangv. Hnangv nor mbuo nyei jaa naaic gengh zuqc hiuv duqv jaa jaax-zinh, oix zuqc hiuv duqv jaa nyei jienv, oix zuqc hiuv duqv jaa nyei jaaix, weic zuqc dorng jaa naaic yietc seix mienh yiem naaiv baamh gen naaic mbuo maaih hnangv, taux tin-dorngh mv maaih. Maaih eix leiz gorngv, mv gunv gorngv mv dauh m'sieqv dorn oc, ninh longc mbu'ziex torngx nqox baac, mv gunv gorngv ninh mbuo guaih gorngv daaih hnangv fai oc, Yesu dau naaic, yiem tin-dorngh naaic mv longc auv mv longc nqox hnangv mbuo yiem naaiv baamh gen nor. Mv baac mv zeiz gorngv yiem wuov tin-dorngh naaic, mbuo nyei auv mbuo nyei nqox yiem naaiv baamh gen mbuo mv hiuv oc. Yiem wuov tin-dorngh naaic se gorngv mbuo mv hiuv duqv doic, yiem wuov tin-dorngh mbuo hnangv naaiv maaih orn-lorqc. Mbuo hiuv duqv doic nyei oc. Mv baac mbuo mv maaih dorng jaa hnangv yiem naaiv baamh gen nor. Naaiv bun mbuo mangc taux naaiv hnangv, se gorngv mbuo mv hiuv duqv doic nor, mbuo mv maaih njien-youh orn-lorqc, mv baac mbuo hiuv duqv doic nyei. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv i hmuangv yiem naaiv seix zaangc nor, mbuo zoux nyei sic naaic, bun mbuo duqv nyei fuqv naaic yietc jauv duqv nor. Weic naaiv ninh gorngv se gorngv mbuo maaih sic oc, daux gaux Tin-Hungh mv haiz mbuo, weic naaiv mbuo zuqc zorc mbuo nyei sic. Ninh gorngv taux weic zuqc i hmuangv naaic mbuo zoux nyei naaic fih hnangv nyei duqv. Ndaav hnangv mbuo nor, mbuo buatc taux mbuo daaih gorngv m'buonc mienh. Ndaav hnangv mbuo gorngv nyei waac nor, m'buonc mienh. Mv gunv auv fai nqox zoux fai m'buonc mienh. M'daaih juangc naaic hnangv nor, weic zuqc i hmuangv naaic benx juangc sin nyei mienh oc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Ging-Sou gorngv mbuo juangc maengc nyei mienh, juangc sin nyei mienh, i dauh benx yietc dauh nor, benx norm sin nor. Ging-Sou gorngv weic zuqc m'jangc dorn dorng jaa leiz diex maac caux ninh auv i dauh benx norm sin oc. Naaiv naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux nyei naaic, meih ndaav hnangv mbuo mienh nor, zuqc nzunc i nyungc oc, duqv nzengc i dauh nyei mienh hnangv nor. Maaih deix hnangv yie gorngv nor, mbuo mangc taux naaiv, maiv gunv yiem naaiv baamh gen dorng jaa nyei mienh oc, yiem wuov tin-dorngh naaic mbuo mv dorng jaa. Yie hiuv duqv gorngv maaih deix nor, ninh mbuo haiz taux naaiv nor, ninh gorngv, O, se gorngv yiem naaiv dorng jaa, yiem wuov tin-dorngh mv zuqc dorng jaa nor, maaih deix hiuv duqv naaiv nor, gengh a'hneiv gorngv fungc aqv. Mv baac maaih deix hiuv duqv taux naaiv nor, ninh mbuo nzauh nyei. Nzauh nyei weic zuqc ninh mbuo ziangh hoc nangv yiem naaiv seix zaangc. Aav dangh mbuo hnamv lauh deix nor mbuo hiuv duqv lorqc. Se gorngv yiem wuov tin-dorngh mv maaih dorng jaa, dorng jaa kungx yiem naaiv baamh gen. Maaih deix nor ninh mbuo yiem naaiv ninh mbuo a'hneiv gorqv, hnangv nor gengh longx haic, yiem tin-dorngh mv zuqc dorng jaa. Weic zuqc mv dauh mienh yie dorng daaih mangc duqv taux tin-dorngh. Maaih deix ninh mbuo gorngv, O, nyei ziangh hoc gengh nangv gorngv fungc aqv. Yie maaih gengh nangv gorx, yie zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux, weic zuqc dorng jaa kungx yiem naaiv baamh gen hnangv. Se gorngv hnangv nor, meih haih hnangv nor hnamv taux nor, Yesu longc ninh mbuo gorngv nyei waac daaih, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei jauv ninh njaaux taux ninh mbuo, ninh gorngv naaiv naaic hnangv nor. Yiem wuov tin-dorngh naaic hnangv nor, hnangv nor nor njaaux taux mbuo naaic hnangv nor. Naaiv naaic ninh dorh Ging-Sou daaih ninh gorngv, mbuo gorngv mbuo doqc Ging-Sou nyei mienh, mv baac mbuo mv doqc jiex Ging-Sou weic zuqc cuotv I^yipv Sou 3 zaang 5 yiemc caux 15 yiemc ninh gorngv, ninh dorh Tin-Hungh waac daaih gorngv, ninh gorngv, ninh se dongh Apc^laa^ham nyei Tin-Hungh caux Aa^sikc nyei Tin-Hungh caux Yaakopv nyei Tin-Hungh. Ninh maiv zeiz daic mingh nyei mienh nyei Tin-Hungh, ninh se nangh nyei mienh nyei Tin-Hungh. Ninh gorngv nyei eix leiz nor, Apc^laa^ham, I^sakc, Yaakopv naaic, zeiz nyei oc, ninh mbuo qiex dangx mi'aqv. Ninh mbuo oix zuqc mingh zangx jienv wuov mbong oc. Mv baac ninh mbuo ziangh jienv nyei. Ninh mbuo lingh wuonh caux yie yiem. Ninh gorngv, Yesu gorngv nyei waac naaic hnangv nor mbuo hiuv duqv naaic nyei fai oc? Hnangv ziepc nzaangc jaax dauh janx-zaqc ninh gorngv, Ziouv aac, meih jangx taux yie oc. Yesu gorngv, Ih hnoi meih duqv caux yie yiem wuov orn-lorqc nyei huingx. Ih hnoi meih duqv caux yie yiem wuov tin-dorngh. Mbuo buatc Baulo ninh gorngv haaix zanc qiex dangx mbuo duqv caux Tin-Hungh yiem. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx naaic, qiex dangx wuov zanc oc, fin-mienh dorh mbuo nyei lingh wuonh caux Tin-Hungh yiem. Naaiv naaic Ging-Sou ninh gorngv jienv mbuo, mbuo butv-zoih mienh caux Laa^saa^latv wuov oc, i dauh yietc jauv daic, maaih dauh daic mingh oc, i dauh zungv biopv. Ging-Sou ninh gorngv i dauh zungv biopv jienv, maaih dauh nyei lingh wuonh fin-mienh dorh mingh tin-dorngh, maaih dauh mingh zuqc mingh yiem yiemh gen. Mv baac mv deix i dauh mv zeiz gorngv maaih dauh butv-zoih mienh mingh yiem yiemh gen, mienh jiemc mienh mingh tin-dorngh mv zeiz oc. Mv baac weic zuqc ninh mbuo sienx Tin-Hungh fai mv sienx. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux Yesu gorngv nyei eix leiz naaic, mv deix mienh ziangh jienv nyei, Apc^laa^ham, I^sakc caux Yaakopv naaic mbuo ziangh jienv nyei. Naaiv lingh wuonh mv daic, mbuo nyei lingh wuonh mv daic oc, yietc liuz yiem wuov deic nyuoqc fai yietc liuz yiem wuov tin-dorngh, i norm dorngx hnangv. Naaiv jienv bun mbuo mangc taux maiv gunv sin daic liuz njiec ndau mi'aqv oc, liuz da'nyeic nzunc oc. Naaiv naaic mbuo sienx Tin-Hungh mienh maaih lamh hnamv dorngx gorngv naaic hnangv nor, mbuo nyei sin daic liuz njiec ndau mv baac lingh wuonh mingh caux Tin-Hungh yiem oc. Yesu daaih da'nyeic nzunc oc, daaih dorh mbuo nzuonx nyei naaic, mbuo nyei sin daaih duqv goiv yienc daaih gapv mbuo nyei lingh wuonh, dongh ziangh jienv wuov deix duqv goiv yienc daaih buangh Tin-Hungh yiem ndaamv-mbuox. Zorqv mbuo doqc Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou 4 zaang ninh njaaux jienv mengh gorngv bun mbuo oc. Bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei. Weic naaiv Yesu njaaux bun cing gorngv daic mingh nyei mienh naaic, mv gunv sin daic, ninh mbuo nyei lingh wuonh ziangh jienv nyei. Mv baac yiem wuov tin-dorngh naaic oc, ninh mbuo mv maaih dorng jaa. Weic zuqc haaix nyungc yiem wuov tin-dorngh mv maaih dorng jaa oc? Ninh gorngv mbuox mbuo, da'faam nyungc mbuo mangc taux nyungc zeiv bun taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Ninh hnangv nor njaaux liuz oc, ninh hnangv nor njaaux liuz mv deix waac yietc zungv mienh oc, mv deix mienh hnangv nor naaic liuz, mv baac leiz-latc duqv gorngv ninh mv haih dau, ninh dau liuz ninh mbuo, liuz zuqc hnoi zuangx mienh haiz Yesu hnangv naaiv nor njaaux ninh mbuo, ninh mbuo gengh mbuoqc horngh haic. Matv^tai Sou 22 zaang 33 yiemc. Zuangx mienh haiz oc, haiz ninh mbuo gengh mbuoqc horngh haic, ninh mbuo haiz nyei. Mv baac Saa^ndu^si Mienh mv goiv hnyouv. Yesu oc, dau oc, bun cing gorngv ninh se Tin-Hungh, weic zuqc kungx Tin-Hungh ganh haih dau hnangv, weic zuqc ninh mbuo naaic taux Faa^laa^si Mienh, Faa^laa^si Mienh mv haih dau. Ninh dau dongh maiv maaih mienh haih dau nyei waac. Ninh bun cing Ging-Sou se ndongc haaix jienv oc, ninh dorh Ging-Sou daaih gorngv. Ninh gorngv yiem loz-ngaengc waac, mbuo gorngv mbuo sienx Ging-Sou yiem loz-ngaengc waac orqc, ninh zoux Apc^laa^ham nyei Tin-Hungh, zoux I^sakc nyei Tin-Hungh, zoux Yaakopv Tin-Hungh. Ninh benx dongh ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Ninh dorh Ging-Sou daaih gorngv orqc, yiem siang-ngaengc fih hnangv nyei orqc, mienv seix ninh. Ninh haih gorngv, Yie, Yesu, doz benx dauh baamh mienh, mienv fai haih noic duqv yie, haih seix duqv yie? Mv zeiz orqc. Ninh orqc, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, mbuo doqc Matv^tai Sou da'feix zaang mbuo buatc cing buatc mengh nyei. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh orqc, mbuo zuqc longc Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou doix-dekc taux benx mbuo nyei nzuqc ndaauv orqc, doix-dekc taux waaic nyei sic, orqv nyei sic. Ninh bun cing orqc, mv daan hnangv, Yesu bun cing ninh daic aengx nangh daaih orqc, gengh maaih orn-lorqc haic. Zoux haaix nyungc orqc, ninh mbuo yiem naaiv Ging-Sou zoux haaix nyungc yiem wuov tin-dorngh mv maaih jaax, mv maaih dorngx jaax hnangv mbuo yiem naaiv baamh gen orqc. Hnangv nor nor mbuo zuqc nzuonx mingh orqc, naaic gaax zoux haaix nyungc yiem naaiv baamh gen mbuo maaih jaax. Lorqc, wuov zuqc hnoi mbuo nzuonx mingh doqc Tin Deic Douh mbuo buatc nyei orqc, Aa^ndam orqc, Tin-Hungh zeix Aa^ndam da'hnangv ninh ganh ndoqc haic, mv maaih doix. Weic naaiv saeng-kuv maaih doix nyei, maaih doic nyei. Mv baac ninh ganh mv maaih doix yaac mv maaih doic, ninh ndoqc haic. Wuov nzunc hnoi Tin-Hungh oix zeix dauh tengx ninh nyei mienh, da'yietv nyungc mouz deic, m'sieqv dorn zeix daaih orqc, weic tengx m'jangc dorn. Da'nyeic nyungc mouz deic orqc, Tin-Hungh gorngv oix bun mienh hiaangx yiem naaiv orqc, oix bun ninh mbuo maaih fu'jueiv. Mv baac yiem wuov tin-dorngh naaic orqc, kungx sienx Tin-Hungh nyei mienh duqv mingh hnangv. Wuov nzunc hnoi yiem wuov tin-dorngh orqc, mbuo mv zuqc maaih mienh camv jienv mingh aqv, weic zuqc sienx Tin-Hungh mienh yiem wuov mi'aqv. Yiem wuov tin-dorngh orqc, mbuo maaih Yesu zoux mbuo nyei doic. Mbuo yaac maaih dongh mbuo sienx Tin-Hungh mienh zoux mbuo doic. Mbuo mv ndoqc hnangv Tin-Hungh zeix daaih yiem wuov Tin Deic Douh nor. So weic naaiv deix i nyungc naaiv bun cing mbuo mangc taux gorngv yiem wuov tin-dorngh naaic mv maaih jaa. Yesu gorngv nyei eix leiz bun mbuo mangc taux hnangv nor. Se gorngv mbuo ih zanc mbuo hiuv duqv gorngv dorng jaa kungx yiem naaiv baamh gen hnangv. Dorng jaa kungx yiem naaiv baamh gen hnangv nor, mbuo maaih zengc njiec nyei ziangh hoc naaic, mbuo zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux yiem mbuo nyei jaa. Maaih deix naaic ninh mbuo ziangh jienv hnangv yie gorngv nor, zinh ndaangc kov buangh zuqc, o, gengh se waac gorngv gaam gormx fungc aqv. Haaix nyungc ceng nzengc, haaix nyungc buangh baac. Ih zanc naaiv buatc naaiv bieqc gaengh cuotv gaengh orqc, liemh joux waac mv gorngv. Yie jangx zuqc, yie tengx wuov Pastor Matt faan waac, ninh gorngv jaa nyei mienh buo nyungc orn mbuo orqc, heuc mbuo longc ziangh hoc caux Tin-Hungh, heuc mbuo longc ziangh hoc caux doic, heuc mbuo longc ziangh hoc caux mienh, sienx Tin-Hungh nyei mienh, weic zuqc doic waaic doic caeqv mbuo, longx nyei doic ceix mbuo, longc doic caux mbuo nyei auv jiu tong yietc hnoi 15 buon nor. Nuqv zuqc yie orqc. Nyei auv caux hnyouv nzunc baav aqv. Mbuo gorngv mbuo nyei auv nor, zinh ndaangc yie caux ninh gorngv waac buo norm ziangh hoc duqv nyei. Gorngv gau nyei maa mbuo daaih korv-lienh gorngv mv maaih nyaanh daaih phone ndaaih haaix jaaix mv hiuv duqv ninh mbuo daaih mv hnamv taux ninh mbuo zuqc ndortv zinh daaih gorngv zinh ndaangc mv maaih phone free orqc. Mbuo gorngv daaih ninh mbuo zuqc bun jienv nyaanh mingh. Gorngv daaih dongh wuov deix waac mv maaih mueiz, mv baac gorngv mingh gorngv nzuonx nyei, gorngv daaih gorngv nzunc nyei, jangx duqv nyei, mv baac gorngv nzunc weic zuqc mv zeiz gorngv gorngv waac jienv weic duqv haiz qiex oix. Hnangv nor. Mv baac ih zanc aeqv, longc jienv orqc, 16 hnyangx jiex daaih, zueiz jienv ndau naaic 15 buon yietc hnoi maaih fai? Yie sienx gorngv mbuo yiem naaiv naaiv zoqc nyei mienh, yie sienx gorngv biaa doix mienh yiem naaiv mv baac gengh zueiz jienv mv zeiz gorngv nyanc hnaangx, mv zeiz gorngv maaih sic gorngv, mv zeiz gorngv maaih haaix nyungc domh sic slaangh mv zeiz, mv baac zueiz jienv gengh gorngv i hmuangv gorngv waac weic zuqc jiu tong 15 buon yietc hnoi, hnoi-hnoi zoux, yie sienx gorngv maaih zoqc gorngv fungc aqv. Zeiz nyei fai? Maaih deix gorngv hnangv nor zuqc gorngv aqv, mv maaih waac gorngv lorqc. Maaih deix ninh gorngv mv gorngv jiex mv zoux jiex orqc. Nuqv taux yie ganh maengc orqc, yie gorngv, o, hnangv naaic zueiz jienv gorngv waac naaic fungc haaix orqc. Gorngv nyei waac naaic haaix zanc gorngv naaic mv benx nyei sic hnangv, longx sic mv maaih. Yie naaic gaax mbuo orqc, mbuo mouz norm jaa, mouz laanh mienh, mbuo maaih ziex nyungc haih zoux nyei hnoi orqc. Mbuo maaih ziex nyungc mbuo haih yienc, ziex nyungc mbuo haih ginv, ziex nyungc mbuo haih tiuv yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv hnangv Yesu njaaux naaiv nor, ninh mbuo haiz ninh mbuo haih mbuoqc horngh gorx zeiz orqc, yiem tin-dorngh mv maaih jaa, jaa naaiv yiem naaiv seix zaangc hnangv orqc. Yie haiz taux naaiv mbuo hiuv duqv nyei. Liuz mangc gaax mbuo hnangv nor nor, mienh orqc, maaih mienh naaic Yesu weic zuqc ninh mbuo naaic goiv naaic hnangv. Maaih mienh naaic Yesu weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv dau nyei waac. Maaih mienh naaic Yesu weic zuqc ninh mbuo oix mangc gaax Yesu haih gorngv dorngc fai haih mv hiuv duqv dau nyei. Ih jaax hnoi maaih nyungc mienh. Mv baac yie hnamv jienv gorngv mbuo caux yie juangc jienv hoqc naaic, mbuo naaic, mbuo hoqc taux naaic nyei naaic weic zuqc mbuo oix hiuv duqv Yesu. Mbuo hiuv duqv Yesu, hiuv duqv Yesu gorngv nyei waac. Hnangv Saa^ndu^si Mienh nor, ninh mbuo hnamv jienv gorngv ninh mbuo daav za'eix hoic Yesu. Daaux nzuonx Yesu njaaux taux ninh mbuo, njaaux taux mbuo, bun mbuo gorngv mbuo maaih jaa nyei mienh yiem naaiv seix zaangc naaiv orqc. Mv norm jaa naaiv, yie gorngv mbuox mbuo, mbuo mv duqv yiem tin-dorngh ih zanc, mv baac jaa naaic bun mbuo seix deix mueiz. Mbuo maaih jaa naaic, mbuo seix deix tin-dorngh nyei mueiz, yaac seix deix deic nyuoqc nyei mueiz fih hnangv nyei. Mbuo maaih jaa longx jaa naaic, mbuo gorngv, o, gengh longx gorqv, tin-dorngh naaic haaix orn-lorqc. Mv maaih jaa longx naaic, mbuo gorngv gengh se ndongc haaix kouv orqc, deic nyuoqc nyei mueiz. Ninh mbuo hnangv nor gorngv benx waac-fangx bun mbuo mangc taux orqc. Weic naaiv bun mbuo mangc taux, mv gengh maaih siec muoz-dorn longc nduqc dauh auv liuz daic lorqc, naaic mv zeiz sic. Zeiz sic naaic mbuo hiuv duqv gorngv daic nyei mienh haih nangh nyei fai? Nangh daaih yiem wuov tin-dorngh naaic maaih jaa nyei fai? Yesu dau ninh mbuo gorngv daic nyei mienh, Ging-Sou mengh baeqc gorngv ziex kang gorngv taux daic mingh nyei mienh aengx nangh daaih. Weic zuqc Yesu zoux nyungc zeiv oc, Yesu zoux dauh dauh mienh daic liuz nangh daaih, bun mbuo sienx kaux ninh nyei mienh daic liuz aengx nangh daaih. Baulo gorngv se gorngv mbuo daic liuz mv nangh daaih, Yesu daic liuz mv nangh daaih, mbuo sienx Tin-Hungh hnangv maaih lamh longc. Naaiv mbuo sienx Tin-Hungh maaih lamh longc oc. Kuv fienx naaic Yesu daic liuz da'faam hnoi ninh nangh daaih. Se gorngv mbuo sienx ninh nyei mienh, mbuo yaac maaih hnoi mv gunv mbuo daic liuz ninh daaih nyei mbuo aengx nangh daaih. Naaiv mbuo nyei sienx fim naaic dongh naaic oc. Hnangv nor mv daan hnangv, se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv dorng jaa kuh yiem naaiv baamh gen hnangv, mbuo longc deix ziangh hoc zaah taux mbuo nyei jaa hnangv haaix nor. Mbuo baaux nzung ih hnoi yietc zungv nzung oc, mbuo haiz taux nyei oc, gorngv taux ceix mbuo nyei jaa. Yie mv hiuv duqv mbuo nyei jaa hnangv haaix nor oc. Mv baac yie sienx gorngv mv gunv gorngv zinh ndaangc mbuo longc daaih ndongc haaix lauh, mv gunv mbuo nyei jaa ih zanc yiem haaix kangv baac, mbuo haih jiez gorn da'yietv oc, hnamv Tin-Hungh, mbuoqc Tin-Hungh, ei Tin-Hungh nyei waac, doqc Ging-Sou. Se gorngv mbuo haih ei jienv naaiv zoux oc, zoqc gorngv mbuo haih zoux, zoux nqox mienh da'yietv mbuo hoqc hnamv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh mbuo haih hnamv mbuo nyei auv. Zoux auv nyei mienh mbuo mbuoqc Tin-Hungh nor mbuo haih mbuoqc mbuo nqox. Se gorngv mbuo haih hnangv nor zoux oc, mv deix i nyungc mbuo zoux mbuo zungv buatc mbuo nyei jaa yienc nzengc. Liuz zinh ndaangc dongh mbuo lunx nyei ziangh hoc nyei jaa, dongh mbuo mbeix nyei jaa oc. Maaih ziex dauh ninh gorngv, Yie dorng daaih mv zeiz dongh yie mbeix nyei jaa. Mbuo hnamv daaih hnamv taux nyei jaa nyei, yie gorngv taux mbeix jaa hnangv. Yie haiz oix norm jaa, yie lunx nyei ziangh hoc mv gaengh dorng jaa ziangh hoc naaic, mv gaengh longc auv longc nqox naaic, yie haiz oix maaih nyungc jaa. Mv baac ih zanc mv buatc hnangv nor, mbuo haih hnangv nor nyei. Se gorngv mbuo mbuoqc Tin-Hungh nyei waac, ei Tin-Hungh waac, dorh Tin-Hungh waac daaih ziangh, dorh Tin-Hungh waac daaih longc yiem meih mbuo nyei jaa. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mv zeiz hnangv Faa^li^si mienh nor, doqc duqv toux nyei mv baac mv ei. Mv baac ninh mbuo gengh ei jienv zoux. Yesu longc qangx bun cing gorngv mbuo, ninh mbuo mv hiuv duqv Ging-Sou. Doqc camv gorngv mv baac mv hiuv duqv Ging-Sou, yaac mv hiuv duqv Ging-Sou liuz mv hiuv duqv Tin-Hungh qaqv, weic zuqc Tin-Hungh nyei qaqv naaic cuotv daaih mengh nyei yiem naaiv Ging-Sou, weic zuqc ninh zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mbuo hiuv Ging-Sou yaac hiuv Tin-Hungh nyei qaqv nyei fai? Mbuo naaic gaax mbuo ganh oc. Naaiv hnangv nor nyei. Mbuo mbuoqc horngh oc, mbuo mbuoqc horngh dongh mbuo haiz nyei fai? Maaih deix mienh haiz mienh zunh kuv fienx oc, haiz gorx haiz mbiex mi'aqv, mv mbuoqc horngh. Mv baac mv deix mienh mbuo haiz taux Yesu hnangv nor njaaux taux gorngv yiem wuov tin-dorngh oc, mv maaih dorng jaa. Hnangv nor naaiv yie maaih jaa naaiv yie gengh oix zuqc mbuoqc horngh, oix zuqc gengh goux longx nyei jaa, weic zuqc yie maaih mbu'ziex hnyangx caux nyei auv caux nyei nqox hnangv. Maaih deix mienh oc, ninh mbuo zungv mv hiuv duqv naaic. Taux ninh mbuo nzuonx seix fai oc, ninh mbuo taux nqa'haav laai nyei ziangh hoc ninh mbuo sai zieqv duqv naaic. Mienh nzuonx seix mingh ninh mbuo sai zieqv duqv. Mbuo mv dungx hnangv nor oc. Mbuo ziangh seix ziouc mbuo sai zieqv duqv aqv. Liuz mbuo hnangv nor ziangh hnangv nor zoux. Yie hnamv jienv gorngv mbuo hoqc taux naaiv mienh naaic Yesu naaic hnangv nor, wuov nyungc mbuo dorng jaa nyei mienh naaic, yiem naaiv baamh gen oc, mbuo zuqc zieqv duqv jaa nyei jaax-zinh, jaa nyei jaaix oc. Mbuo hnangv yie gorngv nor, yie ganh mbuo gorngv hnangv naaic meih zieqv duqv nyei, yie ganh camv gormx zieqv duqv oc. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo, jiex gorngv mbuox mbuo nor, zinh ndaangc yie buangh zuqc meih naaic, ninh mbuo yiem go gorx, yiem go gorx, nyei maa mbuo ndortv nyaanh camv gorx, yie heuc daaih caux ninh gorngv waac nyei. Mv baac ih zanc nzuonx mingh nor, nzutc baav ninh bieqc gaengh, yie daaih zoux nyei daaih mv guen mv goux, mv zeiz gorngv ninh zoux haaix nyungc, hengx jienv ga'naaiv hiev gorx, yie zungv mv mangc. Yie gorngv, Hei dorn aah, mingh tengx dangh meih maa maah. Horpc zuqc ninh jiez sin mingh tengx oc. Corc zinh ndaangc nor, fungc haih hnangv nor, zinh ndaangc nor ganh nyungc nyei oc. Zinh ndaangc nor, weic zuqc lauh daaih oc, mbuo buatc mienh mv jaaix hnangv zinh ndaangc nor. Mv baac yie hnamv taux gorngv se gorngv ih hnoi benx nyei nqa'haav laai nyei hnoi, yie hnangv nor hnamv, yie hnangv nor zoux. Yie haiz nyei maa gorngv maaih dauh janx-dorc nor, ninh maaih cancer yiem ninh nyorx. Liuz wuov zanc hnoi buangv taux ninh nqorngv-famv. Liuz janx gorngv maaih 3 hlaax nyieqc daic, maaih biaa dauh fu'jueiv faix. Liuz wuov zanc hnoi mbuo hnangv nor hnamv, se gorngv mbuo hnamv taux naaic oc, se gorngv mbuo haih hnamv taux meih mbuo nyei auv mv zuqc butv baengc daaih, janx gorngv maaih 3 hlaax nyieqc daic. Mbuo nyei nqox mv zuqc butv baengc daaih, janx gorngv maaih 3 hlaax nyieqc daic. Mbuo haih ziangh hnoi-hnoi bun cing gorngv, se gorngv ih hnoi nyei auv nyei nqa'haav laai hnoi, ih hnoi nyei nqox nqa'haav laai hnoi, yie hnangv nor zoux sic, yie hnangv nor dau, maaih ziex nyungc mv jienv mv jaaix gorngv, zungv mv jienv mv jaaix gorngv, mv baac mbuo qiex jiez weic zuqc hnangv naaic mv maaih jaax-zinh. Nyei maengc naaic hnangv nor nyei. Hnangv nor nzuonx mingh gengh hnamv jiex eix gorngv fungc aqv. Naaic zuqc yie mv maaih jaax-zinh, guaih qiex jiez naaic zungv se gorngv ih hnoi nyei benx nyei auv nqa'haav laai hnoi deix naaic fu'jueiv jienv yietc dangh, naaic fu'jueiv jienv dangh bun yie. Yie gorngv naaiv mbuox mbuo, mbuo ganh mangc gaax mbuo jaa. Tov Ziouv bun mbuo zieqv duqv jaa nyei jaax-zinh, weic mbuo daic liuz nangh daaih mbuo mv duqv dorng jaa. Weic naaiv oc, jaa naaic, Ging-Sou ninh gorngv cong-mengh waac mbuo hiuv duqv haac, cong-mengh gorngv, zinh zoih se domh mienh nzipc jienv bun, mv baac auv nqox benx Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo. Mbuo zieqv duqv naaic nyei fai oc? Yie sienx gorngv mbuo mienh nyei fingx camv nyei mbuo mv zieqv duqv oc. Mv dauh mienh naaiv zinh ndaangc nyei maa mbuo gorngv daaih fai mv gunv hnangv nor fai oc. Mbuo zieqv duqv naaic, mv dauh mienh naaiv, zorqv ninh caux meih sienx oc, meih nyei gong naaic meih zoux jangc dorn mienh dorh jienv ninh yietc jauv mingh wuov tin-dorngh. Meih zoux sieqv dorn naaic meih nyei gong naaic dorh goux jienv meih nqox oc, dorh jienv meih nqox, tengx jienv meih nqox bun yietc jauv mingh tin-dorngh. Haaix nyungc mbuo duqv, mbuo yietc jauv duqv oc, weic zuqc mbuo benx i hmuangv nyei mienh. Zingh nyeic naaic hnangv nor. Haaix nyungc mbuo zuqc hoic oc, yietc jauv zuqc hoic. Weic zuqc maaih dauh naaiv zorqv mbuo mangc Ging-Sou nor mbuo buatc cing gorqv, i hmuangv naaiv se gorngv meih haih ceix yie ceix meih nor, maaih dauh oix zoux dorngc mv baac maaih dauh zoux zuqc, tengx jienv zoux zuqc. Mv baac se gorngv mbuo buatc i dauh zoux dorngc nor, mbuo yiem maengc mbuo doqc taux hnangv Aaken nor, Tin-Hungh gorngv meih bieqc naaiv mingh haaix nyungc baac mv duqv nimc mv duqv zorqv oc. Mv baac ninh zorqv daaih, ninh auv tengx jienv ninh bingx, liepc biauv mienh zuqc daic nzengc. Mbuo mangc Yo^su^waa Sou da'7 zaang oc, buatc cing gorngv mbuo da'7, da'8, da'9 mbuo buatc taux ninh mbuo zoux nyei sic hoic taux ninh mbuo. Sou jaa nyei jauv, i hmuangv nyei jauv naaic gengh jienv gorx meih ceix yie ceix meih. Tin-Hungh zeix mbuo sieqv dorn daaih weic tengx mbuo jangc dorn. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, mbuo gengh tengx jienv. Ging-Sou njaaux taux gorngv mbuo zuqc mbuoqc Tin-Hungh hnangv mbuo mbuoqc Tin-Hungh oc, hnangv mbuo zuqc mbuoqc mbuo nqox hnangv mbuo mbuoqc Tin-Hungh. Sieqv dorn mbuo gengh hnangv nor zoux. Liuz njaaux taux jangc dorn mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh oc. Mbuo hnamv Tin-Hungh, hnamv mbuo nyei auv hnangv mbuo hnamv Tin-Hungh nor, hnangv Tin-Hungh hnamv mbuo nor, siev maengc weic mbuo. Mbuo maaih siev nyei hnamv bun taux mbuo nyei auv nyei fai oc? Liuz mbuo mbuoqc mbuo nyei nqox hnangv mbuo mbuoqc Tin-Hungh nyei fai? Maaih deix mienh nor, ga'nyiec mienh ninh mbuo zungv gauh mbuoqc deix ninh mbuo nqox. Maaih deix mienh nor, ga'nyiec mienh ninh mbuo zungv gauh hnamv deix ninh mbuo auv. Ninh mbuo auv heuc ninh mbuo zoux haaix nyungc ninh mbuo zungv zoux, ga'nyiec mienh heuc ninh mbuo zungv zoux nyei. Hnamv nyei jauv naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux. Jienv nyei, ih hnoi hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux.